eza za tsy manjary diny fogna malailaigna anao le école akato anao sady tsagnano ovy sady tsagnanonao dikan'izay anao malaky mianatra akato koa tsy volagninao nasan'ny babanao ndraiky mamanao akagny donc babanao akagny raha banto tsisy raha hay ndraiky mamanao koa karahan'jaigny koa mba volagna aminahy edy antsipritiny zegny azafady aminao asan'ny papako zegny mpangady kilifaly tiako hainao koa zay lavitry ny diala asan'ny mamako zany mpivarotra varandalambe izy koa tiako hainao koa fa zany eny madama efa ela zany anagny fitiavagna anao any zao izy porofoko aminao amin'izay tegna izy Bonjour monsieur, mba ohatriny edy mba indesanao zay andeha tsangatsangana Fenariva akagny zay ohatriny indesanao zay olo rovavy fô asa ohatriny indesanao zay mba ataovy mora edy zay mandigny prix-nao ay mena manao raiky zakainao aminazy zany amignay anao kaiky tsy trondra olona fa hitondra conteneur ay raha karaha ty indesigna tobiliko ty da azafady aminao madama yasy mitrondra anao misy ao ay bezindraha koa bezindre conteneur mbola tsanka rebe kelikely nononanao io miala signy kamo eky lehilahy igny na vatany efa tsy avy ny feky donc izy igny kamo eky tsisy dikany mampikontsagna anazy igny yao ka va da sy marigny zany igny anao metakeza fogna anao kontsakontsagnao manomboka hariva jusqu'à mandaigny tsisy raha efa mihitsy anao donc kamo anao eky ka magnano tabady aloha azonao mikontsagna akagny fogna raika aminao anao kamo da miaraba anao rah madama tonga amity variko ty amizay izy da iny re eloko hoaninao sakay sy mofo da zakay fa ya da voninan'olotra avao iaho anao igny clientko farany amin'eto sady clientko voalohany manafisa lahy foka ya zany ndraiky vonina andeha agnomenao fa anao tsy atokisako ndraiky anao ya so de zakay minao raha mahafaty izy volanao client-nao sa zaly igny misavy volanao client-nao zaka nefa anao olagna mera misavy ino mety ifampiamigna amin'isanazy ty efa karaha olo pedenao mahazy ty efaka anao azelanao mifankarivana amigny eo ne tiako hainao yasy tiako ambenambena karany anao megny vadiko zany raha selaka anao izy ya de fa taratara misy mahita masonao be ty da tiako mihitsy asika roy de ifanambady ya marigny zany raha magneky anao